Reparación de nevera General Electric francesa. Aquí estamos enseñando la nevera General Electric francesa. Miren la nevera francesa aquí. Estamos enseñando la temperatura del equipo. Para que sepan la temperatura que lleva el equipo. Aquí estamos enseñando el freezer. Para que la vean. Aquí estamos enseñando la nevera completa. Miren aquí. La nevera General Electric francesa completa. Y aquí. Vamos a enseñar aquí. Aquí estamos enseñando para ustedes como siguen. Estamos enseñando el modelo. Y aquí estamos enseñando. Aquí para que sepan. La nevera funcionando. El abanico. Para que la vean funcionando. Aquí estamos enseñando el abanico que se cambió. Estamos enseñando los 2000 metros en paralelo y el sensor que se cambió. ¿Ok? Mira aquí. La nevera estaba haciendo escarcha. ¿Ok? Y aquí, para los técnicos como siguen. Aquí estamos enseñando el fan electrónico, el sensor y el bimetal. Para servicio puede llamar al 787-297-1487 en la isla y en el área metropolitana 379-5639. Y en el área norte de Puerto Rico 533-1487. Recuerde que los aeropuertos están aquí.